Hello! Welcome back! Hello! We are here! Nee, mee ech hunn iwwerkrass gefailt, ech muss, muss, muss net da Bescheed soen, Ja, well ech dat hunn ass elo einfach weider ganz gespillt grave. während der Paus ouni opzehuelen. An zwar hunn ech mech vun do op hei beweegt an äh, deet mer schrecklech Onméiglech. leed, well hunn ech och net genuch Dat hei Ulaf ass, fir do de Sprong ja, ze dat hei maachen. ass einfach, dat ass einfach, d'Qualitéit vum Let's Play ass einfach erofgezu ginn. Dat do ass guer net méi professionell, war och virdrun net professionell. Well, kick, kick! Bam! Dech an d'Fress gesprong! Ech därf net aggro sinn, ne? Ech weess et net. Ah, wann ech déi Waff geheit. Ah, ech wëll se. Waff geheit? Ja, huel der Rucksack op! Ma you stupid! Amplaz opzerafen an dann kapdoum ze man. Am Fong kann man Ech ja. kann se nach net op, ech hu probéiert. Dach. Ja, du, du deels mer deng secret methods do jo net Ja. mat. Am Fong, am Fong kënne mer jo awer fluchen, well d'Spill ass souwisou ab 16, well do geschoss gëtt. Ech weess net, 18, nee 16, nee net 18, 16. Da kënnen déi, déi Leit vu 16, déi kënne jo och scho selwer fluchen an dann. Am Fong ass dat do sënnlos. Wat? Den Jump Kick? Ja, nee, du kannst entweder kicken an dann. An dann, ähm. Wie raff schon einfach op? So. Oh. Ma was du kickst, da misst du just nach eppes anescht nach eng Kéier kicken, da wär en dout. A bei Y ass en direkt dout. Dat heescht am Fong, du bist en hallef dout an dann bist du ganz dout. So. Ein hallef toter Mënsch, ganz tot. Wie komm ich riwwer? Ah. Jong, riwwer. Ziehen Sie die Füßle hoch. Füßle hoch. Los, Faith, du musst runter vom Dach, bevor der Vogel zurückkommt. Mhm. Lo wësse mer, firwat dat déi, déi zwee Krähen, Krähen? Krähen. Die Kräne. Die Kräne. Rout sinn. Ah, ich hab die Versuch gestrach. Ah, okay. Ja. Am Fong. Muss schon lafen, sprangen, oder? Nee, du muss waarden, bis den Helikopter dech siche kënnt. Okay. Ech ginn der en Tipp, wann s de d'Kamera e bësse roflooss, da wäers och wou si leeft. Ja, a wann s zeréckleefs, ah gutt. Voilà. Zack, ech hu souguer ofgerullt an ech hu mech Dat do fënns nëmmen du! Dat do fënns nëmmen du! Hei, kuck, kuck! Kuck, kuck, e mega Bug! What the fuck? E mega Bug am Spill. Lo, hei. Okay, Ja, dann ech falle muss- erof, ne? Guck mal, wie die... Oh, wat? Wo warst du sto? Was für näischt? Kriegst du mich rop? Nee! Ech sinn net eropkomm. Oh la la, Scheiße. A fir war elo Gléck a witzeg oder et Nee, war dat kriegst du just hin, ja. Scheiß. An gutt, datt mer dat ophuelen, well well soss hat mer dat ni, soss konnt mer dat lo ni weider weisen. Mir hunn hei o Ultra World fail. First Bug an Failers. An oh, et geet nach emol weider. Oh la la la. So si schon zwee zwou Episode fir den Level hei, ne? Bis elo, an dat hei ass déi drëtt. Ah ja. Wéi laang hues du? Du hues mengen ech an enger Episode zwee Level. Ech hunn Boah, déi am Ufank Ja, si och. ja, jo mat mat de Sequenzen hunn ech bësse méi wéi 3, also nee 3, ja. Du däerfs, du däerfs net soen. Mirror's Fail. Mir missten eis de Videoen am Fong sou Titele ginn. Ne? Dat ass bestimmt witzeg. Wéi mengs du? Weess du, Videogames.lu, Mirror's, Let's Play Mirror's Edge Part, Part souvill, äh, Mirror's Fail. Irgendwie sou en Titel vum Video. Ne? Dat wär Ah. schon eng witzeg Saach. Bon, dat iwwerleeë mer. Da wär awer irgendwie alles mat där Mirror's Fail. Mirror's Fail 1, Mirror's Fail 2. Da Let's, gi dach doch op! Let's Play Mirror's Edge Doppelpunkt Mirror's Fail Part 1 vu 64. Oder so. Mir wëll nëmme do erop! Also hatt! Kuck! Hol mol Ulaf. Oh, wéi doll ass der eropgelaf? Oh, Oh. Sou. Also déi déi éischt Video gesinn hunn, déi wëssen, déi, déi wëssen et Ech man och mal den vläicht. Tour, obwuel den Tour guer net. Kuck, kuck, déi war einfach riets vun der. Déi Leeder. Ech man, ech hunn och ëmmer den Tour gemaach. Obwuel se einfach déck sënnlos ass, datt se direkt riets ass. Méi cool, wann s de méi epesch, méi melodramesch. Fir ze soen, ginn, ginn méi an, an, an d'Längt zéien, mee. Ech mengen, dat Ech menge mat bréichte mer net. Ja, dat bréichte mer wierklech. Sou, are you ready for the bug? Yeah! Oh, ech rulle mech einfach net, da bleiwen ech och net hänken. Ja, voilà. Ah, dat ass eng Das ist- Opfangstatioun. Hast du gerade gemacht, was ich glaube? Verdammt, ich Bin habe ich mir irgendwie den ganzen los? Kaffee über die Tastatur gekippt. Ja, also dat, das, das net Hey, vill Speed. kannst du mir Ja. helfen? Ich muss ihn nochmal treffen. Klar. Okay. Kënnt e Filmchen, mengen ech. Widescreen. Ich habe Ihre Nachricht erhalten. Ich habe mir mal Ropeburn angesehen. Wieso? Er ist Travis Burfield, Pope Security Chef. Denken Sie, er war das mit Pope? Vielleicht. Auf jeden Fall hat er Kate reingelegt. Er wollte, dass ein Cop dafür bezahlt. Und er war nicht allein. Er erwähnte ein Projekt Icarus. Burfield ist gefährlich, Faith. Er ist keiner, mit dem Sie Ärger haben wollen. Er hat meine Schwester verarscht. Es tut mir leid, Faith. Was denn? Das hier. Ich will auch nicht, dass Kate dafür bezahlen muss. Aber leider gibt es Privatunternehmen, die in unseren Bezirken mitmischen. Zur Verstärkung der städtischen Sicherheit heißt es. Sie sitzen uns im Nacken und warten nur auf einen Fehler. Der einzige Weg, das gut zu Ende zu bringen, für uns und für Kate, ist ihnen was zu geben. Mich. Ja. Mich interessiert nur Kate und ihr zuliebe lasse ich sie gehen. Doch wenn sie noch mal eine Waffe auf mich richten, erledige ich sie. Und vermutlich würde ich der Stadt damit einen Gefallen tun. Da bewegt sich ein Vogel Richtung Roperns Meeting. Ist das Roperns Partner? Vielleicht. Für mich sah er wie von der CPF aus. Und wie viele Leute kriegen hier einen Vogel in die Finger? Nicht viele. Wenn du sie erwischen willst, leg besser los. Und bleib vom Boden weg. Zu viele Cops. Ass dat awer e frecht Meedchen, he, am Video. Jo. Warnung, Hochspannung. Warnung, Hochspannung. Bon, also déi Evil Shadows do fannen ech cool. Bon, och wann ech elo am Moment net weess, ëm wat et an der Story geet, well ech den, well soll ech ja elo, well ech jo net am Ufank den Schluss vum drëtten Level net matkrut. Jo, am Ufank krus de och. An jo, de Video ass nach net uewen. Ech weess elo net, ëm wat et genau geet. Ech wäert mech do nach eng Kéier dran informéieren, wann ech iergendwann de Sascha mol e Video opléit. Mee jo, dann, also et huet ëmmer interessant ausgesinn. Ech weess net. Kommen och sou Kampfszenen an deene Videoe vir, wéi lo grad? Ech weess et net. Ne, weess weess schon net méi. Du mat denge Speedruns hues schon vergiess. An Kanns nach e bësse Blödsinn man, dann gëtt d'Video nach e bësse méi laang, ech weess et net. Jo, bon, dann. Oh, do ass eng Rat, do ass eng Rat, do war eng Rat. Do ass se, se ass dout. Ah! Ah! Oh! Okay, Oh Strom! Oh Strom! Oh Strom! Wien dat vun Esch vläicht kennt. Jo. Okay, ähm, ciao. Geet hoffentlech wieder schloen. Ja. Nee? Ah, So! ah! Okay, bevir ech stierwen, Blödsinn. mengen ech, bleiwe mer gi mat Stréck an genuch Blödsinn Ja. an mär verabschieden eis elo mol fir dës Session. An Voilà. ja. Ech hoffen et huet iech gefall, schreift Comments, joint am Forum. Flamed eis well mer scheiss sinn. Jo dat kënnt der och maachen, maacht nei Fett of, maacht aner Videogames, maacht aner Let's Plays, loot aner Leit spillen, mär och egal, mee kommentéiert dat mol just. Voilà. An e Like, haha zwinker. Bon, dann gesi mer eis. Bis dann. Bis dann. Ciao.